dengan kekuatan-Mu. Puji Tuhan. Amin. Karena itu mari kita persembahkan pujian kita dengan sukacita. Mari kita sambut Sang Raja. Haleluya. Amin. marlas ni roha di bagas joro ni Tuhanta di bagas minggu on. Parjolo sahali di angka keluarga na mangkalashon dohot manguburhon, manjalo pamasumasuon parbagason anak dohot boru sian tongatonga ni huria i, dohot angka situan na torop. Hami mandok atas nama pengurus gereja BPD, horas ma di hamu. Sai Tuhanta ma annon na mangalehon angka las ni roha di ulaonta, nang di hata ni Tuhan na laho sipanganon, lumobi tu na laho manjalo pasupasu di bagasan on, asa hata ni Tuhan i naeng porlu boanonta di bagasan tangiang, asa margogo hata ni Tuhan i laho manopang keluarga baru nasida dohot di ngolunta ganup sada-sada. Jadi parjolo sahali, mauliate ma di Tuhan, jala horas ma di hita saluhutna. Jadi asa tamulai ma ulaonta di bagasan tingki on, i ma di Hata Toba bindu 6 ayat 6, di bahasa Indonesia, sarupa Hosea 4, Hosea 4, ya, sorry. Hosea 5 pasal yang ke-6, ayat yang ke-6 juga. Jadi asa martangiang ma hita, tapake tingki on. Songon on ma hata ni Tuhan di bahasa Toba. Ai longoan do rohangku mida asi ni roha, asa mida pelean, jala lomoan mida parbinotoan di Debata, asa mida pelean situtu. Saonari sian bahasa Toba, ulala halak Toba di hita saluhut. Ai lomoan do rohangku mida asi ni roha, asa mida pelean, jala lomoan mida parbinotoan di Debata, asa mida pelean situtungon. Songon i ma sahatna sian bahasa Toba, sian bahasa Indonesia, didok di ayat 6 songon on. Hosea 5 pasal yang ke-6 ayat 6, sebab Aku menyukai kasih setia dan bukan korban sembelihan, dan menyukai pengenalan akan Allah lebih daripada korban-korban pembakaran. Sekali lagi, sebab Aku menyukai kasih setia dan bukan korban sembelihan, dan menyukai pengenalan akan Allah lebih daripada korban-korban bakaran. Sampai di sini firman Tuhan, terpuji Tuhan, saonari sahat ro di saleleng. Haleluya. Alai di bagasan tingki on nang pe di na laho manjalo pasupasu parbagason, hata ni Tuhan on dilala rohangku ala na tabege do, na rap do hita na dapotan. Jadi rap tu hita do mungkin. Ya, hata ni Tuhan on. Jala ndang mungkin ulang. Ala hita do na bege. Jadi istimewa tu hamu mempelai laki-laki dohot mempelai perempuan na laho manjalo pasupasu parbagason. Ai on do dihilala roha ni Jahowa, jala on do hulala roha ni hita jolma, na gabe mambahen patingkoshon angka parrumatanggaon. Nah, jadi parrohahon hamu na dua ma on. Didok nangkin bahasa Toba asa rap tumangkas, marbahasa Toba ma hita. Ai lomoan do rohangku mida asi ni roha, asa mida pelean, jala lomoan mida parbinotoan di Debata, asa mida pelean situtungon. Adong tolu bahagian, manang dua bahagian. Parjolo tu hamu na dua, ala ni hamu na dua do umbahen adong hita marpungu di bagas joro di bagasan ari sadari on. Jadi dibahen i, paojak hamu hata ni Tuhan on, denggan parrohahon hamu. Parjolo asi ni roha, nangkining dua mandokkon ari pelean, harusan. Pelean na marhaluhuan dohot pelean situtungon, sarupa do maksud tujuanna. Alai anggo na paduahon manang na patoluhon, i ma asi ni roha dohot parbinotoan, on do na ringkot porlu. Asi ni roha dohot parbinotoan. Anggo pelean do, ingkon adong do parbinotoan asa ulahon pelean. Jadi hal yang ketiga, ima pelean on. Antong molo songon i, di hamu na dua di bagasan Tuhan, sadia do adong asi ni roha? Au pe nunga hampir 30 sekian tahun keluarga, baru saya lipat tangan, saya buka ayat. Adong do pangalaho na denggan. Sian pangalaho na denggan do asa adong asi ni roha. Alani aha do na dapot au, na hea do adong anak nakal berbuat sesuatu, dipukuli orang, sehingga aku nggak kasihan melihatnya. Karena mengapa? Karena dia nakal. Jadi aku teringat sih, alani pangalaho asa adong asi ni roha. Molo ndang denggan pangalahona, ndang adong asi ni roha mamereng. Debata pe songon i do tu jolma i. Asi pe roha ni Debata, horas ni roha do Debata, alai molo jungkat do jolma i, ndang diharohon Debata i, ndang asi rohana. Antong boasa mangolu? Ai didok di hata ni Debata, dipasahat do tu na di portibi on anggo jolma na so mangkorhoi Debata. Nunga dipasahat. I do umbahen na didok, ale bolis, unjuni ma naposongki. Alai anggo hosana dia, dilean. Na gabe sipasin roha, tonga-tonga keluarga, dohot tonga-tonga masyarakat, na diharohon Tuhan. Coba pikirkan. Au keluarga mau ke mana? Apakah saya kembali kepada pemuda? Apakah saya sudah melangkah di dalam hati mau? Jadi, asa dapot hamuna songon hata ni Tuhan, asa adong asi ni roha di hamu, ingkon padengganonmuna ma pangalahomuna. Molo adong pe na hurang lobi pangalahomuna na saleleng on, maradophon orang tua, keluarga, sesama teman, bahkan lingkungan, masyarakat, marhite naung dibegemuna hata ni Tuhan on, tolong sikapi, paubah hamu nasa rohamuna, gabe ma hamu marpangalaho na denggan, asa adong asi ni roha di hamu. Dung i, suang songon i ma Debata tu hamu. Asi ma roha ni Debata mida hamu, molo denggan pangalahomuna. Aha do haroa pangalahonta? Ai pangalahon do sude mambahen susa jolma di tonga-tonga ni. Alai molo pangalaho na denggan i ma na sian Tuhanta, i ma mambahen sonang ni roha di tonga-tonga ni keluarga. Jadi godang do ragam ni pangalaho na so sian Debata mambahen susa keluarga ni jolma di ari na parpudi on. Alai ahu ma mangingot hamu, unang sia-siahon hamuna tingki ari na denggan on diundurhon angka situan na torop, nang songon i raja ni hula-hula, nang songon i orang tua kedua belah pihak, ro tu bagas joro on, asa gabe anak dohot boru do hamu, na gabe sada contoh dung manjalo pasu-pasu parbagason sian Debata, na naeng patuduhononmuna di ngolumuna di ari na parpudi tu ari saleleng ni leleng. Di bagasan ari manogot on, naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma hamu sian bagas joro ni Tuhanta marhite goar ni Debata Ama, Jesus Kristus dohot parsaoran ni Tondi Porbadia. Alani parjolo ma jo hamu husungkun mempelai wanita. Alusna, iya atau tidak? Molo ndang olo hamuna, molo ndang olo do, iya. Songon i ma nian amang pangoli. Molo disungkun on, iya atau tidak? Saudari Ida Rohani Hutabarat. Maukah saudara-saudari menerima pria ini sebagai suami yang dijodohkan Tuhan bagi saudari untuk hidup bersama menurut firman Tuhan di dalam pernikahan yang kudus? Maukah saudara mengasihi dia, menghormati dia, dan memelihara dia, baik pada waktu dia sakit maupun pada waktu dia sehat, serta melupakan orang-orang lain, tetapi hanya mengasihi dia saja selama saudara-saudari berdua hidup di dunia ini? Puji Tuhan. Mempelai laki-laki, saya Liberius Sabar Malau mengambil engkau, Ida Rohani boru Hutabarat, menjadi istri saya, dengan mengasihi dan menghormati engkau sampai maut memisahkan kita. Menurut firman Tuhan, ini janjiku padamu. Maukah engkau menerima dia di waktu sakit maupun lemah, maupun dalam segala hal kekurangan dia? Maukah engkau menerima dia? Puji Tuhan. Saonari pe, ala nunga tangkas hamu, saonari pe mangido ma Debata nang hami laos dokkon hamu ma janjimuna manang padanmuna, paboa na masihaholongan hamuna. Jadi, coba masidokkon. On ma parpadanta tio inang soripada. Tung so jadi hita marsirang molo so sinirang ni hamatean. Suang songon i ma ho, inang na naeng parsombu bolon ni si Malau. Dokkon hamu ma sian asi ni rohamuna, so taringot di perjanjian di na mamungka parbagason hamu. On ma parpadanta amang siadopan, tung so jadi au sirang sian ho, ia so sinirang ni hamatean. Amen. Marhite asi dohot holong ni Tuhan, di tingki on dipadan nasida Tuhan na patoguhon ruhut ni parkeluargaon nasida. Asa Ho ma na pahothon dohot na pasahathon pasupasu. Mangasahon Jesus Kristus. Horas nasida, mauliate ma di Ho. Amen. Asi ma. Dipasupasu Debata Jahowa ma hamu, dipasorgakhon ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana mida hamu, diramoti ma hamu, marhitehite parsaoran ni Tondi Porbadia, mandongani hamu di bagasan tingki on, sahat ro di saleleng-lelengna. Amen. Coba. Asi ni roha ni Tuhan Jahowa Debata dohot parsaoran ni Tondi Porbadia i ma mandongani hita on saluhut di tingki on, manongtong na hot ro di saleleng-lelengna. Haleluya. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa di dalam surga, ku terima kasih. Amin. Amin. Jala di bagasan tingki on, panggilan ma. Las ma Tuhan ma sian paranak parjolo baru hari. Dison jongjong do hami na marhahamaranggi nang dohot borunami di jolo ni jabu na marsangap na martua sigomgom na saisina on. Di las ni rohanami, i ma di na manjalo pamasumasuon ianakkonnami dohot parumaennami sian joro ni Amanta Debata. Sai anggiat ma tutu songon pasupasu naung jinalo ni anakkonnami dohot parumaennami on, na gabe olo anak na olo mangihut ma on, anak na olo pangihutan, anak na olo mangajari, anak na olo ajaran ma on di tongatonga ni keluarganami. Suang songon i ma nang dohot di tongatonga ni keluarga ni huria ni Tuhanta. Alani i amang parmusiknami, di las ni rohanami, naeng ma hami mambuat tua ni ulaonnami on. Asa nuaeng pe sidohononnami amang na malonami, songon hata ni sijumolo tubu na mandok: Marbindu ninna songon surat, marparbalohan do songon juma. Asa manortor hami na marhahamaranggi suang songon i nang dohot borunami, baen damang ma jo gondang mulamula. Tutu na uli marmula na denggan di hami saluhut pinompar ni ompunami, suang songon i ma nang dohot di borunami. Na marudut tusi amang parmusiknami, ala iboto hami do sian Debata do mulana, sian Debata dohot ujungna. Baen jo alualu tu Amanta Debata sitompa saluhutna. Asa ialualuhon ho i amang na malonami, di na mangulaulahon hami di tonga ni alaman, jolo ni jabu na marsangap na martua. Asa alualuhon damang ma jo tu borat pati ni tano, tu habonaran ni huta on, asa dihorasi hami di juma, di parorot nang dohot di huta. Gabe di na malonami, alualuhon damang ma jo bah amang na malonami, tu sahala ni ompunami na mamompar hami saluhut, asa dituturi, diajari hami na mangulaula on, apala di bagasan tingki on. Alualuhon damang. Alualuhon damang ma muse tu tondi ni angka raja. Aek tung adong angka pangalaosionnami, aek tung adong di pangalangka nang dohot di pamereng, di pandohan lumobi di na mangulaulahon hami, asa ma marpanganju ma badan nasida, marpanganju nang dohot tondina. Alualuhon. Mauliate di na malonami. Alualuhon damang ma muse tu sahala ni namborunami, silean dingding sian lambung, lapik sian toru, saut sian ginjang, asa dihorasi rap dohot ompunami na manghorasi hami di na mangulaula on. Alualuhon damang. Pe amang parmusiknami, asa mangaliat hami, mangaliat gabe, mangaliat horas di na marhahamaranggi, asa baen damang ma jo, asa jumpa songon hata ni sijumolo tubu na mandok: Torop ninna di dangkana, torop ma dohot rantingna, rugun dohot bulungna. Torop ni hahana ma di hami, torop ni anggina, suang songon i ma nang dohot boruna. Baen gondang liat asa mangaliat gabe hami, mangaliat horas. Di hamu borunami, ndang pola hamu dohot mangaliat. Liat hami be tingkian do di hamu. Hami na angka tulangmu ma jo dohot nantulangmu. Ia, bona ma. Ia. Laho manomba hulahula nami. Baen daong ma gondang sombasomba i. Tutu bah. Las ni roha ni angka boru on. Angka na rata i pindit hamu, angka na rata.